Hola, en este tutorial de costura vamos a aprender cómo realizar el vestido Julie paso a paso. Si quieres el patrón de costura en PDF te dejo el link en la descripción. En el primer paso, dobla los tirantes por la mitad juntando el derecho de la tela y cosiéndolo de un lado a otro. Haz lo mismo con la pieza pequeña por la que irán los tirantes. Dóblala a la mitad, derecho con derecho de la tela. Con la ayuda de un pasatirantes o uno imperdible, darle la vuelta a los tirantes. Haz lo mismo con la pieza pequeña. La pieza exterior del pecho es más grande que la interior, por lo que debemos fruncirla para ajustarla a la medida. Debes hacer una puntada por la parte superior de la pieza, sin rematar ni al principio ni al final para fruncir la tela. Elige la puntada más larga de tu máquina de coser y la tensión más baja. Ahora, coloca la pieza del pecho exterior encima de la del pecho interior, derecho con derecho de la tela. Con ayuda de los hilos que hemos pasado, vamos a fruncir la tela poco a poco hasta que tenga el mismo recorrido que la pieza de abajo. Ahora, antes de coser, debes colocar los tirantes entre las dos telas a cada lado. Cose los dos lados de la pieza y la parte superior. Ahora pasaremos una puntada en la pieza interior lo más al borde de la costura que ya tenemos, cogiendo el margen de costura. Esta puntada se hace para que la tela interior no salga hacia afuera. Again, but I don't wanna think we're toxic, but who cares? You said that we're over, hands under covers alone this time, but everything I see. En el siguiente paso, debes coser las pinzas de la pieza del pecho interior. Back of all your things, the memories of when I kissed you. Ahora vamos a pasar una puntada sin rematar ni al principio ni al final en la parte inferior de la tela. Selecciona otra vez la puntada más larga y la tensión más baja. Con ayuda de los hilos que acabas de pasar, empieza a fruncir la tela poco a poco hasta que se ajuste la pieza inferior. With me, 'cause everything I see is
still reminds me of you. Bag of all your things, the memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other, we belong together. Cose toda la pieza inferior. You forever. We belong together. Me and you forever. We belong together. Me and you forever. En el siguiente paso, debes cortar a la mitad la pieza que has hecho para pasar los tirantes. Ahora juntaremos las piezas del cuerpo derecho con derecho de la tela. Doblaremos uno de los pasadores a la mitad y lo meteremos entre las dos telas, ajustándolo a uno de los lados. Haz lo mismo en el otro lado con el otro pasador. La parte doblada debe quedar hacia dentro de las dos telas. Cose los laterales del cuerpo. Para juntar el pecho con el cuerpo deberás hacer un sándwich. Debes meter el cuerpo entre las dos telas juntándolas derecho con derecho de la tela. Vete ajustando con alfileres primero una de las telas y después la otra. Since we last spoke, baby, you were so cold that you drove me crazy. Don't know where to go, lose control. Think I need to let it go. Yeah, let it go. My heart, and all the times we spent are just memories. 10 toes in my bankroll. Why you running away from me? I don't know. The thirsty, I'm in Paco. Why you running away from me? I don't know. 'Cause I've 10 toes in my bankroll. Cose de un lado a otro. From me, I don't know. Fighting when I'm thirsty, I'm in Paco. Why you running away from me? I don't know. Yeah, let it go. En el siguiente paso, debes hacer el carril para pasar la goma de la falda trasera. Dobla la cintura 2 centímetros hacia adentro y luego realiza un pequeño dobladillo hacia adentro. Cose este carril de un lado a otro a 1,5 centímetros. Mide tu goma directamente en la mitad de tu cintura estirándola levemente. Con ayuda del pasatirantes o un imperdible, pasa la goma por el carril y ajústala en los extremos. We've been up for way too long, but I don't wanna come down. Caught up in a long free fall, you got me off of the ground. Sway for a minute, but play move side to side. One way ticket, I want you in my life. I feel a mile high when you're on my side. Cose los extremos de la goma para que no se suelte. You're
in the sky, cruising through. En el siguiente paso, juntaremos la falda delantera con la falda trasera derecho con derecho de la tela. Recuerda dejar el margen de costura de 1 centímetro de la falda delantera para coser después el cuerpo. Cose los laterales. Smile high when you're on my side, high up in the sky, cruising through the night. Para unir el cuerpo con la falda, debemos juntar las dos piezas derecho con derecho de la tela y unirlas por el margen de costura que hemos dejado en la falda delantera. Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you I never feel alone. These little songs make me glad to call you mine. En el siguiente paso haremos el dobladillo de la falda. Puedes hacer un dobladillo doble si no tienes remalladora o uno simple si remallas la tela. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything. Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I'll do anything to get your attention. Y ya tenemos nuestro vestido terminado. Si te ha gustado, mira el siguiente vídeo donde aprenderás a realizar una falda midi. Where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need